kiu ajn alia volas registri mem sur sia komputilo, mi povas tion ebligi al li aŭ ŝi. Ahmed, bone. Danko. Yes, ankaŭ vi, Ahmed, povas tion fari. Kaj mi montru mian dosieron. Oni komencas registru. Mi salutas al ĉiuj ĉeestantoj kaj spektontoj de la filmo. Estas de 15 de junio 2020 kaj mi estas en la kvara parto, mi pensas, de homoj nutriĝas tra oreloj. Ĝis nun ni havis tri sesiojn antaŭe, dum la lasta sinjoro Reza Ĥeirĥah parolis pri sonĝoj kaj kiel ni povas utiligi ilin por nia gvidado kaj decidado kaj tiel plu. Hodiaŭ mi parolas por vi pri Alain de Botton. Li estas svisnaskita brita filozofo kaj ni diru memhelpisto, verkisto. Kaj fakte li estas, li havas multajn aspektojn. Li kaj estas filozofo kaj ŝategas arkitekturon, kiel vi vidos en miaj lumbildoj. Kaj li multege verkis pri ankaŭ sinhelpaj verkoj. Li havas tre faman retejon nomata La Lernejo de Vivo. Do ĉar niaj sesioj temas pri tio, ke kiel ni povas helpi unu la alian pere de sinhelpaj metodoj, libroj, verkoj, klasoj, eĉ meditadteknikoj. Mi trovis lin konvena por tia ĉi temo. Kaj kiel vi vidas, fakte mi faris pri li prelegon en septembro 2016 en IREA, Irana Esperanto-Asocio. Kaj nun mi iom modifis, iom pligrandigis, iomete, ne multe, kaj parolos pri tio por vi. Volas tion grandigi. Ĉu vi vidas la tutpaĝan? Ĉu vi vidas mian filinon? Ahmed? Yes. Bone. Yes, oh, mia filino. Mia filino. Mia filino. Yes, kies nomo estas Niku. Kaj mi dediĉis tiun ĉi prelegon tiam al ŝi kaj emas nun ankaŭ refari tion, ĉar fakte ŝi multege amis kaj ŝatas Alain de Botton kaj liajn verkojn kaj ŝi al mi prezentis lin kaj liajn verkojn, lian pensmanieron kaj tiel plu. Do ŝi ankaŭ tiam, mi pensas, ne estis en Irano, ankoraŭ ne revenis el eksterlando, sed espereble post jaro. Jes, kiel antaŭ parolo, mi tiel diras, ke multaj aferoj ankoraŭ por ni homoj, kiuj estas vivantaj dum la tria jarmilo post Krista, ancora multae aferoi ne estas por ni certai. De tre ciutagai aferoi, gis tre gravai demandoi, problemoi de estado cae ne estado, filosofiae aferoi, cae tiel. Exemple, se ni comensu de ciutagai, ancora ni ne estias che ciu trincado de teo estas utila por nia sano, ne utila, au ec mal utila. Ĉar vi vidas, ke foje vi legas artikolon,
our result in the EU scienza esplorado en kiu oni multege diras pri bonaĵoj, utiligaĵoj de teo kaj tetrinkado, kaj aliam mi vidas tute aliajn parolojn kontraŭ teo, ke ĝi havas teinon, tio estas veneno, estas alkutimiga kaj tiel plu. Samo estas pri kafo. Ankaŭ pri kafo oni multel parolas, multmaniere parolas, ĉu por, ĉu kontraŭ. Alia afero estas pri korpa ekzercado. Iuj diras, ke korpa ekzercado plilongigas vian vivon, plisanigas vin, kaj aliaj diras ne, tro da ekzercado korpa malutilas al vi kaj eĉ mallongigas vian vivon. Kaj por pruvado de tio oni diras, ke vidu kiom da profesiaj atletoj, ekzemple en futbalo, havis cor atacon kai por pasis pro cor atako ec dum lude ili tiel diras ke ekzemple homo ciu homo au ciu specio ciu testudo ciu homo ciu creajo havas certan nombron da cor batado do se tiu coro havas pulson pli rapidan kiel okazas ĉe atletoj ilia nombro de tuta sumo de corbatado finigas pli frue, do ili mortas junage. Sed aliai, exemple, kiel testudo, kies corbato estas tre mal rapida, au ili havas ec vintrain dormadoin. Pro tio, ilia coro, exemple, dum ciu minuto, dum ciu minuto batas nur foion au ec malpli. Do ilia vivo estas pli longa. Do vi vidas ke ĉu pri trinkado de teo au kavo au ĉi ekzercado estas tre diversaj opinioj kaj nun neniu povas certi ke ekzemple kia ekzercado estas pli utila kaj kio. Kaj ankaŭ ĉu kiam ni donas monon al iu almospetanto. Ĉu ni faras ion bonan por ni mem, por tiu almospetanto, por nia socio kaj por la homaro, aŭ male, tio estas nebona afero kaj ni ne devas tion fari. Do ni estas en mondo en kiu necertaĵoj estas multege da. Ankaŭ pri psikaj aferoj estas same. Pri niaj interhomaj rilatoj same. Vi ne povas certi, ke ekzemple kun viaj subuloj kaj supruloj, kian interrilaton vi devas havi, por ke ili estu decaj. Ekzemple, se vi estu tre aŭ tro modesta, eble ili misutiligos tion kontraŭ vi. Kai exploatos vin iel. Kai la malo ankaŭ povas havi malbonajn efikojn. Do entute eĉ niaj nunaj edukitaj personoj, eĉ tiuj kiuj finstudis en plej bonaj kaj plej renomaj lernejoj kaj universitatoj, scias respondojn al tiaj demandoj. Allen Dobaten diras, ke ne, neniu scias la respondojn certajn al tiaj demandoj, ke kion, kiel, kiam mi devas fari. Nun do mi parolas pri li kaj liaj akiraĵoj, liaj inventaĵoj, liaj projektoj, liaj libroj kaj tiel plu, kaj entute pri tio, ke kio li estas, kion fakte li diras ĉirilate, kion li proponas por solvi la problemojn. Mi parolas pri tiu ĉi afero. Eble vi scias, ke li naskiĝis en 1969 en Svisio, kaj mi pensas por universitato eble iris al Anglujo, Britujo. Kaj liaj libroj kaj televidaj programoj estas tute furoraj, kaj fakte tio, kion li pleje faris, temas pri filozofio. Mi ĉiam tiel diras al miaj ĉirkaŭuloj, amikoj,
Kesam Kion Faras Nun Harari Yuval Nu Harari Prehistorio Samon Faras Alendo Baten Pre Filosofio Kion Harari Faras Prehistorio Vividas Kie Gis Nun Plej Multaj Historiistoj Kaj Popoloj Pensis Prehistorio Kie Gi Estas Io Sur Libro Ŝrankoj Sur Libro Bretoj Kaj ne estas tiel utila por diseni tiu historion kaj tiel plu. Sed Harari nun venis kaj per siaj furoraj libroj montris, ke ni povas utiligi historion por prognozi la futuro. Kaj laŭ lia vorto aŭ frazo aŭ subtitolo de sia libro, li verkis historion de la futuro fakte. Do li iel popularigis historion por la publiko, por hom amasoj tra la tuta mondo. Saman aferon faras kaj faris Alendo Baten pri filozofio. Ankaŭ pri filozofio vi scias kaj aŭdis, ke ĉiam ĉiuj diras, ke ĝi estas tre malfacile por komprenado, ne ĉiuj povas kompreni ĝin. Multaj kredas, ke ĝi estas tute senbezona, senutila afero kaj tiel plu. Sed Alendo Baten tion faris, ke nun ĉiuj kiuj legas liajn librojn aŭ vidas videaĵojn kiun li faras aŭ faris, vidas, ke oni povas utilegi fakte el filozofio eĉ por ĉiutaga vivo. Do li alportis filozofion en la ĉiutagan vivon de ĉiuj. Li studis historion unue ĉe Universitato de Cambridge, kie li estis tre brila studento. Poste li magistriĝis pri filozofio ĉe King's College, Reĝa Supera Lernejo en Londono, kaj fine li komencis studi por doktoriĝo pri la franca filozofio ĉe Harvard Universitato. Sed li ne finis tion kaj tiam komencis fakte verki por ĝenerala publiko, ĉu pri filozofio, ĉu pri arkitekturo, pri diversaj aferoj, kiujn nun vi vidas. Kiam li estis nur 23-jaraĝa, li verkis kaj eldonis libron nomata Eseoj pri amo. En 1993 li vendiĝis 2 milionojn da kopioj. Aliaj furorlibroj de li inkluzivas ekzemple Kiel Proust, Marcel Proust, povas ŝanĝi vian vivon, aŭ Konsoladoj de filozofio, aŭ La arkitekturo de feliĉo. Li havas multege da libroj. Mi ĉi tie parolas nur pri la ĉefverkoj fakte. Kaj krom tiaj verkadoj, li ankaŭ kunfondis la Lernejon de Vivo, School of Life en angla, en 2008. Kaj ankaŭ iun projekton nomata Vivi en arkitekturo aŭ Vivanta arkitekturo en 2009. En 2015 li gajnis verkistan Schopenhaueran premion de la Melbourna Verkista Festivalo por tiu ĉi verko. Se paroli tre koncize, tio kion li diras al ni estas tio, ke niaj nunaj eduksistemoj ne plialtigas al ni emocian inteligenton. Ekzemple, kiel pli bone ni vivu, kiel pli efike ni pensu, kiel ni sentu pri ni mem aŭ aliaj, kiel ni agu en socio dumvive kaj tiel plu. Kion faras la nuna eduksistemo, ĉu lerneje, ĉu universitate, laŭ li? Laŭ li, ili donas al ni nur datumojn, nur informojn, sed ne pri tio, ke kiel ni fakte vivu. Laŭ li, antaŭe kiam regis religioj ĉie multe profunde, pli profunde ol nun, religioj donis ĉiajn instruojn al siaj sekvantoj. Do ĉiu sekvanto de ĉia religio sciis, ke kion li aŭ ŝi devus fari kaj kion ne, kaj kiel kaj kiam kion fari.
do tio estis certaj kaj li estis ke se ekzemple faru tiujn aferojn kaj ne faru tiujn aferojn post la morto ekzemple iros en paradizon kaj se male en inferon kaj tiel plu. Sed en la nuna mondo kies loĝantoj plu ne estas tiel kredemaj ni diru kaj fariĝis pli kaj pli ni diru sciencemaj aŭ materialistaj mancas tiaj pri kaj por vivaj instruoj en sekularaj lernejoj kaj universitatoj. Kaj ĉi tie vi vidas iun maksimon de Alain de Botton, ke la nuraj personoj, kiujn ni pensas esti normalaj, estas tiuj, kiujn ni ankoraŭ ne konas tre bone. Do li kredas, ke fakte ĉiuj ni, kiam elkonas unu la alian, ni trovas la verojn, la realojn unu pri la alia. Sed antaŭ konado ni pensas, ke jes, povas esti, ke aliaj diferencas de ni kaj pli bonas. Rezulte de tiaj mankoj en tiaj universitatoj kaj eduksistemoj, en kiuj oni ne lernigas la vivon, la vivmanieron al lernantoj, li starigis retejon, fizikajn ejojn, kie multaj lecionoj estas troveblaj en formoj de mallongaj animacioj kaj infografioj, ni diru, kaj videaĵoj, tre mallongaj videaĵoj. Vi trovas en liaj retejoj, mi donos la adresojn de retejoj poste, kaj tiuj aferoj povas havi vere efikan, egan efikon sur niaj vivoj kaj vivmaniero. Tiu la lernejo de vivo. Kaj kiam temas pri religio kaj ateismo, li fakte diras sian version 2 de ateismo. Ĉar kiel konate, vi scias, ke ekzemple Richard Dawkins, kiu estas ege malkaŝa ateisto, nomis sian vojon ateismon militanta ateismo. Do li tre malkaŝe, tre rekte kontraŭ religioj, religiuloj kaj ĉio religia atakas kaj diras, ke ili estas tute senbezonaj, senradikaj kaj sed utilaj kaj devas malaperi kaj tiel plu. Tamen Alain de Botton parolas pri alia afero, kiun li nomas versio 2. Kion li intencas per tiu sia versio 2 de ateismo? Li diras, ke fakte religioj estiĝis dum jarmiloj, kaj fakte en ili ekzistas multege da saĝoj, bonaj aferoj, bonaj, mi diru, ritoj, kredoj, agoj kaj tiel plu. Do li diras, ke fakte ni povas kolekti, elekti, selekti tiujn bonajn aferojn el ĉiuj religioj. Kaj ekzemplojn, kiujn li donas, li havas kelkajn parolatojn ankaŭ en TED-retejo. Vi konas TED.com, en kiu estas pli ol 1000 prelegetoj per tre famaj prelegistoj, inventistoj kaj tiel plu. Tie estas kaj kelkaj prelegoj de Dawkins kaj kelkaj de Alain de Botton. Kaj tie vi povas vidi, ke li ekzemple diras, ke rigardu religiestroj, ĉiuj ili tiel bone, tiel efike, tiel retorike parolas, kiam ili volas ion diri, ke ĉiuj ĉeestantoj eĉ senvole, ni diru, emas laŭdi ili, klapi por ili kaj diri amen, amen, amen kaj tiel plu. Sed li diras, niaj universitatoj nenion lernigas pri tio al studentoj. Vi vidas, li diras, ke vi vidas multege da doktoriĝintajn profesorojn, kiuj neniam povas flue paroli. Ili ĉiam misparolas, mallaŭte parolas, ne scias la regulojn de retoriko kaj tiel plu.
diras do ni devas lerni tion ke ankaŭ ni devas lernigi parolmanieron al niaj lernantoj por ke iliaj diroj estu aŭdataj, sentataj, akcepteblaj por la aŭskultantoj. Kaj aliajn aferojn kiun li diras, ekzemple komparante inter religio kaj ateismo, diras ke vidu kiom religioj estas bone pensitaj, ekzemple pri budĝetoj. Kaj li diras en iu sia prelego ke ekzemple en lasta jaro, en tiu jaro, laŭ Wall Street ĵurnalo, tiom multe da mono, li diras la sumon, mi forgesis la sumon kaj jaron, vidu ke kiom multe da sumo, da mono, tiu eklezio, ekzemple katolika, povis havi, kolekti de diversaj siaj kredantoj. Kaj diras ke ĉiuj eklezioj, ĉiuj preĝejoj tra la mondo estas interkonektitaj, sed sekularaj aferoj kiel ateismo kaj universitatoj kaj sciencaj aferoj neniam povas rivali kun ili budĝete kaj monkolektante. Kial? Ĉar tiuj kredas al religio kaj por sia kredo pretas ĉion fari kaj ĉion fakte donaci, sed pri materiaj aferoj tiuj kiuj ne kredas al religioj ne tiel ankoraŭ pretas sin doni aŭ mondonaci. Do laŭ Alain de Botton ni povas ankaŭ utiligi ĉion bonan de ĉio kaj ĉiuj. Nun mi iras al kelkaj libroj de Alain de Botton. Unua fikcia verko de Alain de Botton, kiu fariĝis furora en la mondo, estas eseoj pri amo. Pri amo en Usono estis la nomo. Ĝi eldoniĝis en 1993 kaj ĝi traktas la procezon de enamiĝo kaj elamiĝo. Kaj en 2010 eseoj pri amo estis filmigita de direktoro Julian Kahn por la romantika komedio titolita Miaj lastaj kvin koramikinoj. Kaj ĉi tie vi vidas frazon de tiu libro, kiu diras: laŭŝajne ni scias tro multe pri kiel amo komenciĝas, sed neprudente malmulte ni scias pri kiel ĝi povas daŭriĝi. Do en amiĝo estas facile, okazas tre facile, flue, sed konservado de amo, kiu estas multe pli malfacila, ni ne atentas pri tio, oni ne lernigas al ni pri tio. Do la libro ĉefe estas pri tio. Kaj alia libro de li estas pri Marcel Proust, franca verkisto. Vi scias, ke la plej longa romano dum la tuta historio, mi pensas, estas de Marcel Proust, kies nomo estas En serĉado de perdita tempo. Ĝi estas sep voluma. Kaj la nomo de verko de Alain de Botton pri Marcel Proust estas tio, ke kiel Proust povas ŝanĝi vian vivon. Kaj ĝi fakte estas bazita sur la vivo kaj verkoj de Proust. Kaj mi scias, ke Proust kaj en tiu libro Alain de Botton diras komence, ke kian ni diru mizeran, malsanan vivon havis Marcel Proust. Vi probable scias, ke li de tre juna aĝo havis malsanojn kaj ankaŭ fine mortis pro malsano fakte. Kaj li diras, ke kiel ni povas inspiriĝi fakte de tia homo, kiu kun tia situacio, tiaj kondiĉoj povis krei tiajn profundajn librojn kiel tiu plej longa romano pri la, en la serĉado de perdita tempo. Alia libro kio fakte preskaŭ ĉiuj libroj de Alain de Botton feliĉe estas tradukitaj en la persan. Mi pensas en multege da aliaj lingvoj ankaŭ ili tradukiĝis. Tamen bedaŭrinde en Esperanto mi pensas, ke ne neniu eble tradukiĝis.
do jen estas libroj tradukindaj en Esperanto laŭ mi por la celo de tiu ĉi niaj sesioj, kiu estas pri sin transformado, ĉar multaj el liaj libroj, kiel tiu ĉi pri kiu nun mi volas paroli, estas vere fortigaj por nia psiko. Pardonon. La titolo de tiu ĉi libro estas La konsoloj de filozofio. Samkiel mi aludis antaŭe, li alportis filozofion en la mezon de onies vivo, ĉiutaga vivo. En tiu ĉi libro li diras, ke ekzemple, se vi havis malvenkon en amo, se vi eksenmoniĝis, se vi estas tro malgaja, se vi frustriĝis pro iu afero ege profunde. Ĝi havas ses eble jes ses diversajn ĉapitrojn, kaj en ĉiu ĉapitro li diras, ekzemple, se vi havis am problemon aŭ am frustriĝon, vidu tiu filozofo kion diris pri tia kondiĉo. Aŭ se vi havas alian aferon pri ekonomio, se via ekonomia statuso estas malbona aŭ malboniĝis eke, vidu tiu alia filozofo kion diris pri tio. Kaj vere tiuj ĉapitroj estas helpaj, tre helpaj pri tiuj problemoj fakte. Ĉi tie mi metis la persan enhavtabelon de la libro, ĉar mi legis ĝin tiun ĉi en la persa. Alia verko de Alain de Botton temas pri arkitekturo de feliĉo 2006. Li diskutas la naturon de beleco en arkitekturo kaj kiel ĝi estas rilatita al la bonfarado de la individuo kaj socio, bonfartado, pardon. Li priskribas kiel arkitekturo efikas homojn ĉiutage, kvankam homoj malofte tion rimarkas. Vi eble scias, ke en arkitekturo estas iu skolo, ni diru, aŭ pensmaniero, ke diras pri arkitektokratio, ekzemple, aŭ arkitekturokratio. Ili kredas, tiu kiuj pensas tiel, kredas ke la arkitekturo, la formo de konstruaĵoj en kiuj vi dormas, laboras, loĝas, povas havi egan efikon sur vi. Kaj ili kredas ke fakte pere de arkitekturo ni povas eduki homojn, diri ke kion ili faru, kiel ili faru. Ili diras ke la spaco, la formo de spaco, la diversaj dimensioj de spaco, ĉu fizikaj ĉu ne fizikaj dimensioj de arkitekturaĵo, povas dikti al vi, povas gvidi vin, kion fari, kion ne fari. Vi certe jam spertis, ke ekzemple vi iras en iu konstruaĵo kaj pro certaj ecoj de tiu spaco vi certajn farojn aŭ kondutojn emiĝas plenumi aŭ male, malpermesas al vi ion fari tie. Do li priskribas kiel arkitekturo efikas homojn ĉiutage, kvankam homoj malofte tion rimarkas. Relative granda parto de tiu ĉi libro diskutas kiom homaj psikaj trajtoj estas reflektitaj ankaŭ en arkitekturo. Li finas sian diskutadon per defendado de modernisma arkitekturo. Vi certe scias pri tiu erao de arkitekturo, kiu nomiĝas moderna arkitekturo aŭ modernisma arkitekturo. Fakte temas pri tiam kiam inventiĝis aŭ plimulte utiligiĝis betonoj, cementoj kaj armitaj betonoj, kaj oni povis havi pli vastajn spanojn, pli
altain plafonoin pli vastain enain spazoin kaj tiel plu. Kaj pri tio diras ke la plej bona moderna arkitekturo ne tenas spegulon antaŭ naturo, kvankam ĝi povas deprunti plaĉan formon aŭ esprimplenan linion de la naturo. Ĝi donas voĉon al la aspiroj kaj sugestas eblecojn. La demando ne estas ĉu vi fakte ŝatus vivi en domo desegnita de Le Corbusier, sed ĉu vi ŝatus esti la speco de persono kiu ŝatus vivi en tia domo de Le Corbusier, eble unu el plej famaj arkitektoj de la tuta mondo. Kaj projekto kiun Alain de Botton iniciatis estas en Britio kaj ĝia nomo estas vivi arkitekturon aŭ vivi en arkitekturo, kaj per tio li fakte tion volas diri. Tiu projekto li invitis diversajn tre kapablajn arkitektojn aŭ arkitekturajn oficejojn, grupojn por desegnado de konstruaĵoj, kaj en tiuj konstruaĵoj publiko, ĝenerala publiko povas lue iri kaj por certa tempo loĝi eĉ en ili. Li volas gustumi al popolo, al ordinaraj popoloj, gustumi ke kiel gustas, kiam vi loĝas, spertas arkitekturon de ege kapabla arkitekto. Ĉar vi scias ke plejmulto de ordinaraj domoj ne havas fakte arkitekturecajn belecojn aŭ ni diru bonaĵojn de arkitekturo. Ili estas nur io plej ekonomia kaj plej restema kaj tiel plu, kaj oni ne tiel pensis pri ĝia beleco. Ĉar vi probable scias ke en arkitekturo de antaŭ Kristnasko, mi diru, antaŭ 2 miljaroj, oni kredis ke ĉiu konstruaĵo devas esti kaj restema, stariva, povu multe vivi, resti, alia estas beleco, kaj la tria estas funkcio. Do ĉiu bona arkitekturaĵo devas kaj bone funkcii, ekzemple se estas dormejo, devas havi plej bonajn ecojn por ebligi bonegan profundan dormon. Se estas por laborado, same havu plej bonajn karakterizaĵojn por inviti, instigi al laboro kaj tiel plu. Alia estas tio ke ĝi havu longan vivdaŭron, kaj la lasta estas beleco. Do en ordinaraj domoj vi ne trovas plej multe tiujn tri kune. Sed en tiuj ĉi arkitekturaĵoj, kiun li enigis en sian projekton Vivi Arkitekturon, li provis tion ebligi al ĉiuj. Tiuj domoj estas ludonitaj al la ĝenerala publiko. De Botton, la kreiva direktoro kaj prezidento de Vivi Arkitekturon, celas plibonigi la aprezadon de bona nuntempa arkitekturo, pasko kiu estas la praktika daŭrigo de lia teoria laboro pri arkitekturo en lia libro nomata La Arkitekturo de Feliĉo. Tio pri kio li parolis en tiu libro Arkitekturo de Feliĉo, ĉi tie fakte pri fizika arkitekturo li realigis tion. Kaj pro tio kion li faris por kaj pri arkitekturo kaj popularigo de ĝi, RIBA, Reĝa Instituto de Britaj Arkitektoj, kiu estas plej renoma arkitektura institucio en Britio, donis honoran membrecon al Alain de Botton pro tiu ĉi projekto fakte Vivi Arkitekturo. Kaj la plej ĉefa
por tiu sin helpai mem helpai rimedoi estas tiu ĉi projekto de Alan Batten kiu nomiĝas la lernejo de vivo en 2008 li fondis la lernejon de vivo kiu estas bazita en Londono, Parizo, Amsterdamo, Antverpeno, Seulo, Istanbulo, San Paulo, Berlino, Zuriko kaj multaj aliaj lokoj kaj tiaj lernejoj fakte proponas emocian edukadon koncentranta pri ekzemple laboro kaj interrilatoj. Do tio laŭ kio laŭ li ne estas instruata en formalaj universitatoj, kutimaj universitatoj, li volas lernigi en tiuj lernejoj de vivo, kiel vivi, kiel havi bonajn rilatojn kun si mem, kun aliaj kaj kun la naturo. En YouTube estas kanalo por tiu projekto, la lernejo de vivo. Mi ege rekomendas ke vi certe utiligu tiun retejon. En ĝi estas multege da mallongaj videaĵoj kaj ili estas ege variaj kaj kiel vi vidas ĉirkaŭ unu kaj duono da miliono da abonantoj estis en tiu kanalo en 4 jarojn antaŭe. Nun certe estas multe pli kaj en iu intervjuo Alan de Batten diris ke la ideo de tiaj lernejoj estas defii tradiciajn universitatojn kaj reorganizi scion direktanta ĝin al la vivo kaj for de socio por ĝia propra bonfarto. En modesta vojo ĝi estas situacio kiu provas doni al homoj ĉion kion li ĉiam pensas universitatoj devus doni al oni. Tio estas sento de direkto kaj saĝeco por iliaj vivoj kun la helpo de kulturo. Li fakte en la angla diras ion riman. Li diras ke ni devas anstataŭigi scripture per culture. Per scripture li intensas diri precipe pri sanctai libroi, kai per culturo li intensas cefe literatura in vergoi. Exemple diras tio kion antaŭe lernigis al ni ege malnovaj libroj kredaj nun povas doni al ni maestro verkoj de ekzemple Goethe, Schiller, Shakespeare kaj tiel plu. Do li diras ke fakte tiel ni povas nun kulturigi la homamasoj. Kaj en 2014 li fondis tiun kanalon kaj ĝis 2016 kiam mi faris unuafoje tiun ĉi prelegon akiris pli ol milionon da abonantoj kaj interesa afero estas tio ke ĉiusemajne trifoje tiu kanalo ĝisdatigiĝas fakte lunde, merkrede kaj vendrede. Do ĉiusemajne vi povas vidi novajn videaĵojn. Kaj ankaŭ ekzistas iu libroserio kiu feliĉe ankaŭ en persa jam tradukiĝis multege da volumoj. Ili estas poŝlibroj kaj havas ege varian titolaron kaj vi vidas ekzemple ĉi tie mi metis specimenon de tiu libro, la libro de vivo. Ĝi havas ĉapitrojn pri laboro, homaj interrilatoj, kulturo, memo, kapitalismo. Vi vidas tre ĉiutagaj, tre gravaj aferoj por ĉiuj. Kaj ankaŭ ekzistas fizikaj aŭ ekzistis antaŭ la epidemio certe
fizikaj klasoj por tiaj temoj kaj vi vidas ĉi tie la adreson estas legebla de schooloflife.com kaj pri la diverseco aŭ varieco de la temoj de videaĵetoj ĉi tie vi vidas ekzemple unu nomiĝas amo kaj memamo. Alia estas pri esti malŝatata. Aŭ alia estas kiel trakti burokration. Vidas ĉiuj ni estas fakte renkontiĝanta kun tiaj aferoj. Ĉiuj ni estas suferanta de burokratio pli aŭ malpli, ĉu ne? Kaj li tie diras ke kiel ni povas trakti tion, porque ni aŭ nia memo aŭ nia psiko ne tiel difektiĝu fakte. Por kio estas art muzeoj? Li multe parolas pri art muzeoj kaj diras ke kiajn utilojn ni povas preni de tiuj muzeoj, kiujn oni povas multe pensas ke ili estas senutilaj aŭ tre luksaj. Kaj estas partoj dediĉitaj al emocia edukado. Emocia edukado antaŭ intelekta edukado. Kiel mi diris, li diras ke ordinaraj universitatoj nur parolas pri datumoj, informoj kaj intelekta edukado, sed li kredas ke devas ekzisti ankaŭ emocia edukado. Kaj la celoj de tia edukado laŭ li estas tio, ke oni ĝuu pli bonajn rilatojn, esti pli bonaj paranoj aŭ partneroj, pli komprenemaj infanoj, malpli da nervozojn oni havu, malpli da timigitaĵojn kaj pli da aprezemojn oni havu, pli da pardonemojn kaj fakte ni estu pli saĝaj konsumantoj. Kaj niaj iroj por efektivigi la deziratajn ŝanĝojn estas, kiel mi diris, liaj retaj libroj, ĉu ciferecaj, ĉu fizikaj, kaj lia retejo pri tiuj videaĵetoj kaj infografioj. Ekzistas multege da infografioj, vi scias, ke per iuj nur skeĉoj kaj kelkaj vortoj oni diras multege da informojn al spektanto aŭ leganto. Kaj la fina vorto aŭ fina dumbildo en tiu ĉi prelego estas tio, ke li diras laŭ mi tiu diraĵo estas ege vera, prava, ke sonĝoj kaj fakte malbonaj sonĝoj ni diru elmontras, ke ni neniam trapasas ion. Ankoraŭ ĉio estas tie ie. Ĉar vi vidas, ke ankaŭ mi diris, ke antaŭan semajnon Reza Herka parolis pri sonĝoj, kaj li diris, ke ekzemple ni sonĝas tion, pri tio ni ege bezonas scii aŭ sperti. Kaj li donis ekzemplon. Diris ekzemple iu tute senproblema princido, kiu vivas tre lukse en la palaco de la patro de reĝo, havas nenian angoron, nenian problemon kaj tiel plu. Do vi estas troege sentema, kaj se plej malbona okazaĵo estu por li, li eble koratakos. Kial? Ĉar neniam havis malbonan sperton. Do por fakte plifortigi lin kontraŭ tia afero, li dum siaj sonĝoj vidas malbonajn aferojn, kaj tiuj sonĝoj pri malbonaĵoj pretigas lin fakte por iu fakta reala malbonaĵo, kio vole nevole okazos por ĉiu inter alie por li. Kaj male ankaŭ, se iu infano estas tute sen ĉio,
estas senge patra, estas sermona, ne havas bonan edukon, ne havas sufiĉan manĝaĵon kaj tiel plu. Li havas sonĝojn pri malaj aferoj. Li vidas en siaj sonĝoj ke li kontentas pri ĉio, havas ĉion, bonajn rilatojn, bonegajn manĝaĵojn kaj tiel plu. Por iom balanci fakte, ĉu riĉulojn, ĉu malriĉulojn. Kaj tiu ĉi diraĵo de Arendobaten ankaŭ tion montras. Li diras ke fakte tiuj malbonaj sonĝoj kiel montras la bildo pruvas al ni ke ĉiam tiuj spertoj estas ene de ni, ĉar se ni ne havus tiajn spertojn aŭ timojn pri efektiviĝo aŭ okazo de tiaj malbonaĵoj, ni ne sonĝus tiel malbone. Tio estis miaj fontoj, Vikipedio angla kaj Esperanto kaj la retejoj fakte de la lernejo de la vivo. Mi dankas vin kaj esperas ke estis iom utila por vi tio. Kaj se estas demando aŭ komento, mi estas en via servo. Dankon pro la prezento. Estis tre interesa. Fakte mi ne havis informon pri tiu persono. Dankon, dankon. Mi tre vajas ke estis bona por vi. Yes, yes. Mi nepre sekvos la lin kaj li lernos. Bonege, bonege. Ne dankinde. Kaj se legante liajn verkojn aŭ vidante liajn retejojn, vidaĵetojn, se vi trovis ion bonan kaj utilan, vi povas en venontaj semajnoj kundividi kun ni ĉi tie, ĉu? Vi povas priparoli aŭ montri, se vi ŝatis. Ne dankinde, dankon al vi. Tre dankon. Ne dankinde, dankon al vi. Danke, Johan. Ne dankinde, Rodrigo. Mi vidas novajn amikojn. Marcos, de kiu lando vi estas? Saluton. Saluton, mi salutas vin el Brazilo. Kaj mi el Brazilo, jes, kaj mi dankas al vi pri via prelegejo. Prelegejo. Jes, jes. Prelego. Do tio estas vere interesa kaj mi certe nun volas legi ion pri tio filozofo. Mi ne konis lin antaŭe kaj mi certe legos pri li nun. Bonege, mi tre gajas aŭdi tion. Kaj samkiel mi diris al Reza, mi petas ankaŭ vin, legante aŭ vidante liajn verkojn, se vi trovis ion utila por ĉiuj samideanoj, vi povas kundividi ĉi tie en postaj sesioj kaj la filozofio fakte de tiuj ĉi sesioj, kiuj nomiĝas "Homoj nutriĝas tra oreloj", estas tio, ke kiel ni esperantistoj povas utiligi sinhelpajn aŭ memhelpajn rimedojn kiel verkoj, libroj, klasoj kaj eĉ meditadteknikoj por fortigi unu la alian. Kaj ni fakte unue volis nomi la sesiojn "Fortigaj frazoj", ĉar vi scias, ke ekzistas multege da frazoj, ideoj, kiujn nur se vi legu ilin, se vi nur aŭdu, pensu pri ili, ili estas kiel energidonaj al vi. Kaj mi eĉ konas kuraciston, kiu verkis libron pri tio, ke ekzemple pri tiuj personoj, kiuj havas tiun aŭ alian psikan malsanon aŭ ni diru ekzistas OCD, obseso, ĉu
nur legado de tiel positivaj frazoj povas helpi ilin en resaniĝo. Kaj por sanaj personoj tiaj frazoj estas pli fortigaj fakte. Do nia ĉiama peto estas tio de ĉeestantoj, ke se vi trovis ion pozitivan, fortigan, bonvole kundividu ĉi tie kun ni. Dankegon al vi kaj via komento. Profesoro, sed mi ne scias vian nomon, ĉar mi nur vidas IREA oficejo. Yes, nun mi skribas mian nomon ankaŭ. Okay. Yes, Ahmad Mamdouhi, kai fakte mi ne estas profesoro, mi estas inĝeniero pri arkitekturo kaj urbdezajnado. Tamen estas malnova esperantisto kaj en IREA. IREA estas Irana Esperanto Asocio. Kaj en IREA mi ĉiam aktivis kaj aktivas, havas tian honoron fakte helpi al nia asocio. Do ni havas tre diversajn, variajn programerojn en tiu ĉi zumejo. Ekzemple, en iuj tagoj ni havas intervjuojn kun profesoro Renato Corsetti. Kaj ĉi-sabate ni ankaŭ havos intervjuon kun Heidi Goos. Vi probable konas ŝin. Ŝi ekzemple lernigis Esperanton al 1000 indonezianoj kaj kvankam ŝi estas belga esperantisto, flandra esperantistino kaj tre juna, li verkis historilibrojn pri movadoj de Afriko kaj movado de Esperanto en Indonezio kaj multege da klasoj lernantoj li havis ankaŭ en Orienta Timoro. Ĉi sabate ni havos intervjuon kun ŝi vive, kaj alia programero nia estas pri Esperanto en universitatoj. Se vin interesas tio, ĉiun alian, ĉiun duan merkredon ni havas sesion en kiu ĉiuj kiuj aktivas por Esperanto en universitatoj, ekzemple kiel profesoro Humphrey Tonkin aŭ kiel profesoro Orlando Raola aŭ kiel doktorino Ilona Kotni aŭ multaj aliaj. Ili partoprenas kaj diras siajn ideojn, ke kion ni povas fari por antavenigi Esperanton en universitato. Kaj ankaŭ aliajn programerojn ni havas. Ni povas vidi ĉion en eventa servo kaj ni multe ĝojiĝos vidi vin ankaŭ en niaj aliaj programeroj. Ankaŭ Rodrigo estas el Brazilo. Bonvenon, Rodrigo. Saluton. Saluton al vi. Saluton al vi. Estas ĉiam granda honoro kaj plezuro partopreni de viaj renkontiĝoj. Ankaŭ dankon, ankaŭ por ni samo validas. Ni tre gajas, tre honoras. Ke precipe el via lando multaj samideanoj ĉiam estas en niaj kunvenoj. Estas tre bonvolaj pri ni kaj nia movado. Mi elkore dankas mia flanke kaj de flanko de nia asocio ankaŭ. Se pri sinhelpaj aŭ memhelpaj rimedoj vi legis libron aŭ havis sperton, vi frekventis klason aŭ vidis filmon eĉ aŭ konas retejon, vi povas en venontaj sesioj aŭ eĉ nun prezenti aŭ paroli pri tio. Tiuj ĉi sesioj estas pri tiaj memhelpaj aŭ sinhelpaj rimedoj kaj verkoj. Bone, se vi volas, mi povas prezenti ion rapide. Eble estas utila ideo. Certe, certe, certe bonas. Bone. Mi malkovris interesan rimedon, per kio mi dum multaj jaroj, kiam mi estas adolescanto, mi legis
Aí bedaurinde pro la vivo, laboro, cotopo. Mi forgesis tion. Dun quelcai ardecoi, fresco. Cai finfine, che mi esperantigis, mi malcovris esperanton sumo, la proiecto de Horiasu, quio estas vere mirinda. Do mi comences de nove legi. Cai finfine mi memoris, che mi anto fresco tutte chiaro e anto non mi eniris en reteio, cai mi eniris en la giornalo The Guardian, cai ti estas listo de la play interessa e libro de la tuta tempo, de tian, do mi diris, oh ve, mi volus legi tion iu tage, poste tio mi pli bonigos, mi idios pli inteligenta ou pli culta homo, tu ne, pli cai fi bedaurinde mi certis la libro in nestas quel cai da ili nestas en la portugala cai quel cai da ili mi ne havas la mono por la cete do estes io mete complica cai post esperanto sumo mi diris bore fin fine mi provus char mi estas en la pandemio mi ne bezonos elire en mi apartamento mi laboras hejme tio estas la justa tempo por fari correcte tio ne do mi malcovris interessan rimedon que estas aplicajon que o oni povas preni a per a Amazon ao alia rimedo kai legi livron per de di ili changes que essa sua sabedoria foi essa penis nova sabe la ela se abria como o dia depois de uma noite espessa la o que você pensa a respeito daquela coisa que Manuka nos deu. Caione povas rapidinho. Essa era a primeira menção ao incidente do dia anterior. O Pica não respondeu. De sua boca saiu um som que ficava além do um suspiro de alívio e um grunhido. Aquilo não era simplesmente palma, afirmou, foi tu. Eles fizeram mais as fortes dele. Eu estou fazendo a Portugal, sete funções por eu a em língua. Me comentes estude ali em língua, e cai num tempo me havas tio e libro, tchar, la tutan liston, tchar, me povas leguem Esperanto, em la hispana, em la itala, em la angla. Do me malchutes, multega e libro, e caminham legis, do la pandemia, presco que vardec libro, peredegi. Charoni povas legi la libro, cai estas, eti se estas ege rapide, pos que el caitago, e oni povas compreni tre rapide. Cai tio estas sem paga, se iu interessidias pri tio. La nomo de la aplicajo funcias por Androido. Cai estas ao reader. Cai funcias por iu ai lingvon. Por la araban, por la angla, por la hispana. Cai oni anca o povo exchange la lingvon por ali ai lingvon. En la sistema. Me condividas com vi la apresentado que eu me fares do Niuko. Que eu havas la e montras que ele funcias tion. Cai ancao la pagio, que oni povas trove multega in libro. Tute libera e cai sen paga e por legi. Dotiu ancao estas libro e de tio senioro, que os vi parolis. Do quel cai libro, ancao oni povas acete em Amazon, ao ancao povas trove em alia e rimedo, e povas acete per alia e rimedo. Tio estas pagio bo, estrequeto, ok, ponto lat. Do eble povas este utila anca o alvi, char mineniam perpensis legitian, cae de la listo, diz la comenzo de la pandemia, mi legis dudexep libroi, quel cae da ili com miloi da pagioi. Exemple, tio, estas antiqua libro, de Japanio, la historia de Genji, que estas grandega libro que me legis nuren kivindek tagoi. Nina bezonis resti la tutan tempo legante, sed me legis suficie bone. Do kai ankaŭ kien la mi credas ke mi faros tion post la pandemio ankaŭ, ĉar mi kelkfoje ni estas en vico, ni estas en mi devas atende, doni profitas por anca o legi, char la libro esas tie, la saj telefono. Ege, bonege, danke con. Ah, ne danke. Vere utila, kai mi diras al miai circauloi, amicoi, che
probable dis nun neniam kiel hodiaŭ Esperanto estis parolata tutmonde. Vi do dank al tiu pandemio ni diru kaj la virtuala spaco. Vi vidas ke ĉiu nokte estas tiom da programeroj tra la tuta mondo ke vi ne povas fakte utiligi ĉiujn ilin. Foje ĉi tie diris iu samideano ke estas ege malfacile por mi decidi kion vidi, kion partopreni ĉinokte, ĉar okazas multaj samtempe. Kaj mi diris tion hodiaŭ al mia edzino, ke hodiaŭ kiam mi iris per biciklo ĉirkaŭ iu artefarita lago kiu estas ĉe nia domo, kiam mi estis biciklanta, iu maljuna viro estis biciklanta en kontraŭa direkto, kaj kiam proksimiĝis al mi, faris tiel salutante, kaj mi automate al li diris saluton Esperante. Bonege. Vi vidas, ni estas nun tiom en Esperanta medio, en virtuala mondo, ke eĉ en fizika mondo ni emas utiligi Esperanton. Neniam fakte estis tiel antaŭe. Kaj ni fakte ne havis tiom da oportuno, okazo por utiligi Esperanto. Ĉu aŭde, ĉu vide, ĉu parole. Kaj nun vi diras, ke eĉ librojn vi povas tiel facile aŭskulti. Povas legi kaj aŭskulti samtempe, kaj tio helpas vin memori pli bone. Yes, yes. Por mi estas miraklo preskaŭ, ĉar foje kelkaj de tiuj libroj mi ne trovas facile, ĉar ne estas facile. Nur se mi aĉetus kaj fizikan libron kaj mi bezonas atendi aŭ kaj mi povas aĉeti per Amazon tuj, ĉu kaj baldaŭ estas aŭ trovi liberan libron en interreto kaj aŭdi, do pro tio mi trovas belegajn verkojn, kiu kelkfoje ne estas facila trovi, kaj ni povas plibonigi nian kulturon pri la monda kulturo. Certe, certe. Eĉ pri Esperanto, mi verkis kaj verkas ankoraŭ librojn pri Esperanto en mia nacia lingvo persa. Kaj mi vere tion spertis dum mia vivo, ke antaŭe estis tiel malfacile por trovi fontojn, diversajn fontojn, librojn, artikolojn pri Esperanto. Vere temporaba, altpreza kaj tiel plu. Sed nun estas tute male, estas tro da fontoj kaj vi ne havas tempon por rigardi al ĉiuj. Ekzemple pri io vi serĉas en interreto kaj vi trovas tro da fontoj, tro da artikoloj, kaj tio estas vere ĝojiga. Kaj mi diras al miaj amikoj, ke antaŭe jarcentojn antaŭe, se iu verkisto, iu intelektulo volis legi libron, devus vojaĝi al alia lando aŭ urbo por utiligi tiun libron en tiu librejo, kaj survoje eble li mortiĝus, atakiĝus rabistoj kaj tiel plu. Sed nun en la komforto de via domo vi povas ĉion trovi, utiligi. Ankaŭ mi vizitis la iranan komunumo ĉi tie en Brazilo, en Aracajuo. Estas tre interesa, mi ŝategis, ili montris al mi bonegan historian, kulturan libron de via lando, do estas tre interesa. Ankaŭ Brazilo por mi mem persone kaj mi pensas por aliaj irananoj estas vere alloga kaj nekonata por ni. Mi pensas, ke ni havas variajn mondovidojn. Kaj ankaŭ mi aŭdis tion de Renato Corsetti, ke li diris, ke vere per brazilanoj ankaŭ por li mem, por italo kiu multe vivis ankaŭ en Anglujo, via kulturo, via pensmaniero estas tute varia, interesa. Kaj tiu, vi scias, ke tiu varieco fakte estigas intereson, ĉu ne? Mi memoras, ke kiam mi estis lernejano, mi tre ŝatis kaj ankoraŭ ŝatas al elektroniko, kaj mi legis iun tre elementan libron pri elektroniko, kaj tie la verkisto kiam volis montri pri elektrono kaj
protono aŭ pri negativo kaj pozitiva parto de baterio kaj tiel plu montris per iu kartono ke ekzemple du viroj estas ĉiu el ili ambaŭ el ili estas negativaj kaj ili estis forkuranta unu de alia. Du virinoj ambaŭ estis pozitivaj, ankaŭ estis forkuranta unu de alia. Sed unu viro kaj unu virino pozitivo kaj estis kuranta unu al la alia. Do tiu diferenco fakte estas la beleco de la mondo kaj inter kulturoj, lingvoj, landoj, literaturoj. Mi neniam konis japanan literaturon, ĝis kiam mia filino enamiĝis al tiu Murakami, ĉu mi diras la nomon ĝuste, kaj mi vidis vere kiel bele li skribas, kiom surreale, kiom vere alloga. Kaj fakte ĉiu lando, ĉiu literaturo estas ia trezoro, kaj pere de Esperanto vi povas ĝui ĉiujn fakte, kaj en tre mallonga tempo, kaj plej bonaj tradukoj. Mi vidis iun recenzon. Mi vidis iun recenzon eble antaŭ 20-30 jaroj antaŭe. Tie oni diris ke kiam mi legis la anglan tradukon de poemoj de Tagore, Rabindranath Tagore, mi fakte ne komprenis ke temas pri poemo. Tamen kiam mi legis ĝin Esperante, mi komprenis ĝiajn belecojn, delikatecojn kaj tiel plu. Kial? Ĉar kiam iu baratano, kies patrina lingvo estas tiu fontlingvo de Rabindranath Tagore, kaj Esperanton ankaŭ povis lerni eĉ eble pli bone ol sia patrina lingvo, faras plej bonan tradukon. Sed aliaj ne povas tiel fari. Tio estas vere avantaĝo por ni esperantistoj. Ni povas havi tre direktajn, tre unuamanajn tradukojn. Yes. Kaj mi profitas la okazon por inviti vin ĉiuj partopreni al la Brazila Kongreso de Esperanto, kiu okazas. Ĉu vi aŭdas min? Ne, mi interrompiĝis via voĉo. Bonvole denove diru kaj se eble skribu en babilejo aŭ retejon, bonvole. Mi jam sendis. Eble mi eniris per la mia saĝtelefono, estas pli bona. Bonege. Bone por ĉi tie. Saldon ke mi devas malŝalti. Es perfekte nun. Nun funkcias bone. Yes, nun funkcias bone. Saluton. Iha paĉ. Saluton al vi. Saluton. Mi havas demandon pri Brazila Kongreso. Ĉu ni devas aliĝi aŭ nur devas ricevi pasvorton kaj ligilon? Laŭŝajne Rodrigo havas problemon kun interretkonekto. Yes, li skribis ke ĝi okazos de 12 ĝis 16 de aŭgusto. Yes, sed mi volas scii ĉu kiel Universala Esperanto-Asocio ni devas aliĝi kaj skribi nomon aŭ nur povas ni nur necesas ke ni ricevu ligilon kaj pasvorton. Ah, yes. Li nun eliris, havis konekto problemon laŭŝajne. Yes. Revenos, povas respondi. Yes, mi revenis. Ah, bone. Per via poŝtelefono. Ah, yes. Vi aŭskultis lian demandon, ĉu ne? Ne, mi nur volas diri ke mi invitas vin ĉiuj, se vi volas. Al partopreni post dun la
Brasila Congresso de Esperanto, de esta senpaga caianca o caso espere de interreto. Me sendas la legiva en la babileio. Dankegon, dankegon. Char tiu tempe anca oni povas partopreni la congresso e uno e la lia ilandoi. La usona congresso de Esperanto, exemple, tiu iare o caso partoprenos por maximum esses dec que vem, cai tio iare estas interrete partoprenos pli ol 300 que vem dec homoin. Anca pri nia congresso ni havis tian sperton. En niai naziai congressoi, kiu ocasis ses foie, partoprenis eble el ses, sep landoi. Sed la lasta kiu ocasis virtuale, la sepa, estis el 35 landoi, fakte, la partoprenantoi. Yes, estas nova oportuno por intercompreno, interesperantistoi, no? Cai la yes. Homo esitis. Mia cara Ahmad, mi uno é perdão petas, char me pensas que via nestas latsega prila mia venonta demando. Bone, vi parolis pri elfo, certo? Cai prila la ateísmo, la ateísmo. Maniero de ateísmo, yes. Cai la irana societo pensas pri ateísmo? Cai que oni parolas pri ateísmo em Irano? Acte tio me pensas. Pensas ie, kai tio estas historia afero ĉi tie. Ekzemple, niaj antikvaj poetoj. Ekzemple, mi diras kiel ekzemplo, ke ekzemple Hafezo, vi povas legi pri Hafezo en Vikipedio Esperanto ankaŭ. Havas poemojn, kiujn oni povas interpreti kaj kiel ateistaj poemoj. Kai kiel religie mai poemoi. Do, citie, kai en multae aliai landoi mi pensas, existas tia afero, che charnes neniam estis tiel facile eldirebla tiai aferoi, kai estis iel dangerai, kai tiel plu por poetoi, kai tiel plu, ili fakte intense poemis ambigue. Kai mi pensas ancora tio validas iel. Kai fakte mi pensas ke krom tio ni diru politika regada sistema kai cia alia vidpunto ni rigardu la problemon aŭ demando kiun vi faris persone, individue. Ciar tiu ci sesioi facte temas pri sinhelpado, pri individua scalo de la afero. Mi pensas che individue, mi parolas pri spertu de mi mem, cae multae amicoi cui mi estas intimai cun ili. Mi pensas che ec ce ni mem, ni ne ciam estas fixita, ni ne ciam havas fixitain caracterizajoin, credoin, miscredoin, au malcredoin. Cai estas poemo de nove de misticulo persa, quiu diras che cium momente mia amatino aperas ia. Cai li volas diri che cium momente homa psico, homa memo facte estas ia. It certe spertis tion, che iam tute sen chiale, vi volas flugi pro la gaietzo, pro entusiasmo, kai vi ne scias eĉ kialon, kai aliam, alitempe, vi sentas tutan malon, kai eĉ se plej bonajn novaĵojn oni diru al vi, vi ne tiel bonvenigas tion, ĉar vi estas tute malgaja kai trista.
Mi pensas che tio kai en tio individua scalo kai en regada scalo religia scalo et ateisma scalo pieble audis tion che existas maximoi de britai filosofoi de du britai filosofoi ambau diris saman aferon kai Francis Bacon kai alia ili diras che et niai ateistoi kiam la vetero iomete malbonigas, ili ec havas duonan credon al Dio. Ciu? Ili diras che cis kiam cio estas en ordo, sub controlo, esti ateisto estas facile. Sed kiam problemeto ec aperas, ili ec trovas iad credon. Char homoi ni vidas. Ni ciu estas homoi kai ni konas pri homa kondicaro au homai kondicioi. Ni estas ege malfortai. Vi vidas ke per nur kelkaj centigradoj vi povas tro varmigi au tro malvarmigi kai nek tio estas tolereblaj por ni. Samo validas pri sentoj. Pri ĉio, pri credo, malcredo, pri ĉio tio validas pri ni. Do mi pensas che tio existas tiu convivado de ambau polusoi kai dio kai ne dio kai credado kai mal credado ne credado sen credado kiel ajn ni nomu ĝin existas samtempe mi pensas eĉ pri Hafez pri kiu mi parolis iuj interpretistoj aŭ hafezologoj diras ke fakte li estis ambaŭ en diversaj siaj vivetapoj. Ekzemple junaĝe, kiam li estis tiel pasia, juna kaj ni diru virinema kaj tiel plu, kiam li parolis pri ekzemple virinoj aŭ pri vino, li fakte intensis fizikan veran virinon kaj vinon. Sed maljunaĝe, kiam li fariĝis maljuna kaj fariĝis li profunda kai mistika kai transcenda kai tiel plu kiam li diris pri virino kai vino tiu ne estis fizika kai materiali ili estis simbolo de ekzemple paradizo en posta mondo je antaŭ dio kai tiel plu do mi tiel kredas tio estas vere mia persona sperto ke ĉu individue ĉu lande ĉu divers etape, ciu et sam tempe. Iu momente vi estas tia, ali momente alia. Mi ne estias ciu mi respondis ion au vi au ne. Por mi persone vere ne estas fixita afero. Pri cio ain? Mi desirus audi de vi, cio estas via au Brazila vidpunctoi, au via persona vidpuncto pri sama demando. Ĉu vi ŝatus paroli iom? Jes, mi provos, sed mi bezonas iri alie, ĉar la knabinoj kaj la virinoj ili estas ĉi tie. Ili manĝas. Ne feliĉe ni havas senliman tempon, estu komforta. Ni ne havas tempan limon. Yes. Se vi havas tempon, ni havas tempon. Yes, ĝuste mi ne scias se mi povas babili trankvile. Tranquile, num charla la edzino faris mirinda manjajo. Mirinda manjajo. Mi pardon petas onieble provos babili poste kai responde viam demandon responde Rodrigo. La verbo responde vian demandon, sed mi veredankas kaj denove pardonpetas
Ne pardon petin de tute en orde, tute en orde. Bonan apetiton al vi kaj la cara familio. Welcome, welcome. Bonan apetiton. Bone. Se alia samideano havas komenton aŭ demandon aŭ se vi havas ion por kundividi, ni kaiĝas aŭskulti vin. Ankaŭ bedaŭrinde mi bezonas foriri. Se desis granda honoro kaj plezuro. Mi espereble alie tage. Ne, dankon, dankon al ĉiuj. Bonan esperon. Ĉu ni finu la sesion aŭ iu Edward, ĉu vi volas paroli? Mi volas nur danki vin. Estas ege interesa. Mi iomete bedaŭras, estas samtempe ankaŭ kunveno de la Brusela grupo, kaj mi havis du komputilon kaj kun unu okulo mi vidis Bruselo kaj mi vidis Iranon, sed mi ege ŝatas, mi ne konas la Alain de Botton kaj ankaŭ la aliaj. Mi bedaŭras, ke mi ne havas pli da tempo por babili, sed dankon, estas ege interesa. Fakte, Edward, se tiu alia programo finiĝis, ni nun havas tempon, mi persone havas tempon, se vi volas babili. Kaj ankaŭ filmo de tiu ĉi sesio estos sur nia retejo, vi povas poste rigardi, se vi ne povis bone atenti aŭ ne vidis la tutan aferon. Ĉiuj niaj sesioj estas registritaj kaj estos sur nia retejo. En YouTube kanalo de Irana Esperanto-Asocio. Jes, ni Reza ĉiam bonvole tion faras. Mi devas aŭdi al Bruselo, ĉar la venonta semajno mi devas paroli pri havas prelegon pri klimataj problemoj. Kaj tia problemo estas ege tiklaj en Europo, pli ol en aliaj landoj, kaj mi volis aŭdi kion oni diris, sed certe mi revenos. Dankon. Ege, bonege, dankon al vi, dankon al vi. Bone. Se ne alia komento aŭ kontribuo, mi dankas ĉiujn. Dankon al vi, Ahmed. Mi Mi ĉiam lernas de vi kaj ĉiam viaj ĉeestoj estas instigaj, energidonaj. Dankegon. Ĝis. Ĝis poste, ĝis poste, karo.